Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты кой кӕнгӕйӕ канд шофырты зӕрдӕтӕ не сриссынц, фӕлӕ бӕлццӕтты дӕр. Сагъӕс кӕнынц, ӕвзӕр фӕндӕгты аххосӕй сӕ машинӕтӕ кӕй хӕлынц, ууыл. Иннӕтӕ се нӕниздзинадӕн стӕрсынц, дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытыл цӕуӕг транспорты бадгӕйӕ. Афтӕ сӕ сцӕгъды. Адӕмы хсӕн ма суанг худӕгӕн баззад ныхас, Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтыл ӕхсыр алас ӕмӕ дзы нӕлхы схаудзӕн, зӕгъгӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл ӕрзылд, фӕндӕгтӕ дӕргъӕй-уӕргъмӕ сбарста. Фӕфӕсмон ма кодта, сӕгы хсыр кӕй нӕ ласта, ууыл. Афонмӕ ӕгас редакцийӕ нӕлхӕимӕ бадтаиккам. Цы дзы рауад, уымӕ та мӕнӕ бакӕсут. Цыма Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ хуым бакодтой, уый хуызӕн. Куы сӕм акӕсай, уӕд дзыхъхъытӕй нал зынынц. Дзуапдӕттӕг адӕм боныхъӕд аххосджын кӕнынц, аразджытӕ семӕ сразы вӕййынц ӕмӕ хъусӕй лӕууынц. Цӕрджытӕ та сӕ тӕккӕ, куыд фӕзӕгъынц, хуыздӕр арфӕтимӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ халынц. Дзыхъхъытӕй шофыртӕ уӕлдай тыхст скодтой, цӕмӕй сӕ ивӕрзт ацӕуой, уый тыххӕй бирӕ машинӕтӕ фӕндаджы иннӕ фарсмӕ рахизынц, афтӕмӕй фыдбылызмӕ дӕр бирӕ нӕ хъӕуы. Сӕрбихъуырӕйттӕ кӕнын тӕссаг у, фӕлӕ ӕндӕр цы гӕнӕн ис? Аххосджын шофыр баззайы йӕхӕдӕг. Иу цӕстӕй лӕмбынӕг кӕсы фистӕгӕй цӕуджытӕм, иннӕмӕй йӕ фарсмӕ цы хӕдтулгӕтӕ скъӕрынц, уыдонмӕ. Дзыхъхъы цӕмӕй ма скуысси уа, уый дӕр ӕй нӕ фӕнды, уӕдӕ куыд? Хӕдтулгӕтӕ сӕттынц, шофырты нервытӕ та ӕрдуйӕ нарӕгдӕр свӕййынц. Бирӕ цӕуджытӕ дзы ис, ӕмӕ фӕндаг та у тынг ӕвзӕр. Хӕлд скъахынц ӕй, ме ныууадзынц, ӕрмӕстдӕр ӕй баныгӕнынц трубатӕ ӕмӕ та афтӕмӕй мӕ тухӕнӕй мӕлынц, машинӕтӕ хӕлынц, мӕ никӕйы хъуыддаг. Фӕндӕгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт кӕй не сты, уый бӕрӕг у. Ӕмӕ куыннӕ, Иу дзыхъ иннӕйы бӕстастӕу, худӕгӕн дзуринаг, фӕлӕ ма сын сӕрмагонд домӕн дӕр ис. Паддзахадон стандарты домӕнтӕм гӕсгӕ фӕндаджы дзыхъ дӕргъмӕ 60 сантиметрӕй фылдӕр ма уа, йӕ уӕрх 15 сантиметры, 5 сантиметры та арф. Ныртӕккӕ сбардзыстӕм Пашковскийы номыл уынджы цы дзыхъ ис, уый. Куыд ӕй уынӕм, йӕ цуры дӕр нӕ лӕууы, цы йӕ дӕргъ фылдӕр у, цы йӕ фӕтӕн. 10 сантиметры та арф. Уӕвгӕ, Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕн сӕ фылдӕр уыцы домӕнтӕн сӕ дӕлӕты рауадысты. Алы бон дзыхъхъытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕнӕ ацы кадртӕ систам Чкаловы номыл уынджы. Машинӕтӕй уӕлдай ма дзы дыууӕрдӕм кӕнынц трамвайтӕ дӕр. Се фсӕнвӕндагыл та иннӕ хӕдтулгӕтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц. Афтӕмӕй ам дӕр дзыхъхъытӕ къуыбар рафтауынц. Цы нӕ хуыз дзы фендзынӕ: тымбылтӕ, ӕмраст, стыртӕ, гыццылтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Диссаг та уый у, ӕмӕ ӕнӕдзыхъ фӕндӕгты дӕр машинӕ раст нӕ ацӕудзӕн. Базыдтам ӕй мӕн ахӕм хуымӕтӕг фӕлварӕны фӕрцы. Нӕ машинӕйыл сӕвӕрдтам агуывзӕ, ӕхсыры бӕсты дзы дон ныккодтам ӕмӕ араст стӕм Къостайы уынгыл. Цас тагъддӕр цыдыстӕм, уас нӕ дон йӕ былтӕй калд. Фӕстагмӕ ма хаугӕ дӕр фӕцӕйкодта. Фӕлварӕн йӕ уд систа. Мӕнӕ Гончаров ӕмӕ Митькины уынгты тигъы та фӕндаг уӕвгӕ дӕр нӕй. Ис, фӕлӕ дзы асфальты мур нӕ фендзынӕ, ӕмӕ афтӕ 20 азӕй фылдӕр, цъыф ӕмӕ цъымара. Бынӕттон цӕрджытӕ хӕлӕг кӕнынц сӕ фарсмӕ уынгтӕй асфальт кӕмӕн ис, уыдонмӕ, хъаст кӕнынц, фӕлӕ дзуапдӕттӕг кусджытӕ къӕрттӕй цъула не ппарынц. Ай та у Колыты Аксойы номыл уынг. Сӕйраг нӕу, бирӕ машинӕтӕ дӕр дзы нӕ цӕуы, фӕлӕ алыварс хӕдзӕрттӕ, йӕ фарсмӕ та ахуыргӕнӕндон. Фӕндаджы ӕцӕг цӕлхдуртӕ, фистӕгӕй цӕуӕг нӕ ахиздзӕн, машинӕ нӕ ацӕудзӕн. Ӕрдӕгмард фӕндӕгтӕй фылдӕр ницы разынд Дзӕуджыхъӕуы, суанг ма сын хыгъд дӕр ис. Цалцӕг кӕнын сӕ хъавынц, стӕй та ноджыдӕр бахъавынц, ӕмӕ ма иу хатт. Афтӕ рахъав-бахъав кӕнынц афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Уыцы хъавд кӕд фӕрӕстмӕ уыдзӕн, уымӕн Хуыцау йӕ зонӕг. Шофыртӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ ныфсы зынг ма мӕнг дзир-дзур кӕны. Гогаты Марат, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.